Os ydy'r Gymraeg i'r oroesi, a thyfu, fi fydd yn rhaid iddi hi esblygu yn iaith fusnes fodern, nid fel rhywbeth i'w wylio yn marw yn araf fel manaweg a Gwyddelig. Dwi'n hynod falch mae'n bod ni rwan yn cael ein gweld fel enghraifft dda o sefydliad sy'n hyrwyddio y defnydd o'r Gymraeg fel iaith fusnes fodern, iaith bob dydd. Mae'n ddiddorol nad ydy yn polisi wedi diganoli ymgeiswyr o'r gymuned Saesneg ei iaith. Os rhywbeth, mae'r polisiau yn ein cynorthwyo i ddenu ymgeiswyr o raddau uchel, ac mi rydyn ni'n gallu penodi dipyn mwy o Gymru Cymraeg hefyd. Erbyn hyn, roedden ni'n amlwg iawn yn wasanaeth ffleil, ac o ganlyniad, mae dyfodol y Gymraeg mewn Plismon yma yng Ngogledd Cymru yn ymddangos yn llawer mwy cadarn. Dwi'n siŵr y bydd ganddo chi ddiddordeb gwybod bod llawer iawn o syniadau yn deillio o dostiolaeth cymuned i'r cynulliad yn ystod y broses ymgymhori ar gyfer yr adroddiad ein hiaith a'n dyfodol. Roeddwn ni'n gwneud fy lefel AS ar y pryd, a felly roedd yn rhaid i ni feddwl nid yn unig am yr iaith, ond hefyd am ei hanes ac am faterion cyffwys. Da chi wedi cael effaith uniongyrchol ar Blismon yn barod. Felly, gobeithio yn arw y byddwch yn cytuno a byddwn ni yn chwarae ein rhan. Mae yna ragor i'w wneud ac un dros amser, ond mae'n cyffuriad strategol ni yn glir ac yn arweiniad yn gryf. Ond mae gen i broblem, a honno yn un ddifrifol. Fedra y heddlu yn unig ddim sicrhau dyfodol y Gymraeg, nid dyma'r yn gwaith ni. Mi allwn ni yn sicr helpu iddi oroesi. Mi allwn ni'n bendant sicrhau na fyddwn ni'n neud dim i helpu iddi farw. Ond dim yn siaradwyr brodorol gyda'r chefnogaeth y gyfraith a'ch benderfynu os ydy'r Gymraeg am fyw neu farw. Os ydy'r Gymraeg yn cael ei cefnogi yn iawn gan y gyfraith gyda'r arweiniad gwleidyddol addas. Mae gennym ni fwrdd y iaith nad ydy yn gryf iawn ac yn gandyn i ddangos i danydd. Mi gawn weld os y caiff ei llyncu gan y cynulliad newid rwan, ac os y bydd hynny yn ei hun o les i'r iaith. Efallai y cawn ni ddyfarnydd, ond does gen i ddim syniad beth fydd gwaith hwnnw neu hwnnw. Mae gen i ddedd 1993 sy'n sicr wedi gwneud cryn dipyn i sefydlogi yr iaith, ond ydy hyn yn ddigon. Dwi'n am ai fynd. Os ydyn ni wirioneddol isio, fel cenedl, gweld y iaith Cymraeg yn tyfu a ffynnu. Os ydyn ni isio bod yn wlad ddwyieithog go iawn, yna mae'n rhaid wneud mwy. Mae'r twf mewn addysg cyfran Cymraeg o bosib yn deillio o gael canlyniadau arbennig yn obeithiol iawn ar gyfer y dyfodol. Ond os ydy'r rhai sy'n cael ei dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg yn mynd i'w defnyddio hi yn y dyfodol, yna mae'n rhaid roedd rhagor o'r anogaeth iddyn nhw. Mae'n rhaid i'r defnydd o'r Gymraeg cael ei gweld yn beth cwbl normal, yn rhan o fwyd cyfoes bob dydd, ond dydy hyn ddigon wedi digwydd eto. Mae'n rhaid ystyried dwyieith rwydd fel cymhwyster positif yn fantais fawr. Mae hyn yn golygu bod rhaid i swyddi pwysig go iawn fod ar gael. Ble mae gallu i siarad Cymraeg yn fantais ac yn gynyddol yn hanfodol.